ingxaki zam nasifuna imali ngoku ezam ingxaki and isezihamba phaa ko-6 million ngoku when you convert my problems to cash zihamba ko-6 million but asoze uyikhuphe apha phambi kwami lo thomolo yakho ucame apha ecomplexini mntana sekhaya yini mfana apha phakathi kwabantu ntovela uyikhuphe apha imnyama hayi ngeke abo uyikhuphela kwenye indawo shini ya seyiqalile wa David andifuni umamele amanye amadoda ndikuqhaga indlebe ingetendral sabe yonga ikati ithini Pav taking that one friend to a nice restaurant. Ubethindlala ube maka ube nembeko banesimilo nxa ulapha indlebe zibabukhala usabela ungabizwanga awukwazi ukubasa indlala yazi uma indlala yowena imali ithatha icholwa umuntu olambileyo into obalelakayo nxa ulambileyo ngamaqolo ama-orange emva kwe-awara noyitha imali uyathola imali ulambileyo uzogezela abantu uzuyithola imali ulambileyo bawufika noba nxa unemali ubekwa kweli cala abantu ababhadle ngokungabhadlanga nethi iphela imali uyaziyela kwela cala ezibhanqa ukhathwa uzawukhathwa ngubani uzibhanqa awubone amali abantu bahoya bayitya bayivuthule bagqiba bathi khawuzijonge izibhanqa bazikweliphini ihlanga bethu indlala ewami nento ndizithetha mzazi kumnyakwa nxa unemali kwawumngqusho nxa unemali nyhani wona uyaluma wenza amahlaba nxa unemali mkhwenyana khohliwe nje ukuthi yashada mkhwenyana khohliwe sisigcawini nangophelezelayo khohliwe khohliwe kukhumbula ukuthi ngiyashada abo ayibhemele mkhwenyana sikazokudlala nje khohliwe nje ukuthi ngiyashada in the meantime makoti useqalile seqalile makoti asina aya sengibonele lapha eGoli ayikho into engadayisi mina bengiqala ukubona ukuthi kudayiswa ngisho ukubhala hayi yazi ngingena kwesinye isikhungo sahulumeni lapha konke bengiyenza nje sengithi hey mangithi ngiyakhwathaza lapha kulesi kwama ngisiphethe iship enalikho yazi sengibuza umunye ibhunje ohleli naye la lethi ibhunje ucela ungiboleke ipeni hayi ethi ngaphendula ngitshela isecurity ukuthi hayi no ukhona ubhuti okhona lapha phandle uzokugcwalisisa ngithi mina no hayi nali nje ipeni wathi hamba kuloyo lapha phandle hayi ngithi hayi kusho umsebenzi wakho ukugcwalisisa abantu nomjito ngiyafika sengiqala nje ngiyabhala ngithatha ipeni sengiqala nje ngiyabhala athi manje ibhuti ipeni lalo 5 rand ukubhala hawu 5 rand ukubhala nje angayiphele ngisho u30 seconds athi hamfuthi uma ungakwazi ukugcwalisa lelo form leli sicalisa ngo20 rand ngathi are you out of mind? Don't you need to go to the clinic and get an injection? Molo mama. Njani? Philile nami. Yazi mama namhlanje nje ndavuka ndaqonda uba manama ndikhabe ndenza ibreakfast ndajonga iWheatBix ndajonga amaqanda nesonka ndathi iWheatBix. So ngoku ndiyasola uba wabe ndithi iWheatBix so ngoku ndibawelele amaqanda yabo.
ungayifumana apha amaqanda ngowafumana nasebootlegger Okay. naselimnos. Okay. And then umama wandibuza uba why ndingatheli tomato sauce ndathela imayonnaise mna but ndaphinda ndathela tomato sauce. Wathini? Ndithele imayonnaise ndathela tomato sauce ndajonga i-barbecue spice ndathi no ndathele Wayithela imayonnaise. phi tomato sauce nentontoni? Ndathela emaqandeni but ke nditye Weet-Bix. Amen. So inkosi mama. Sorry to disturb you. How are you today? Not a problem, man. I'm good. You know, today I woke up and then I watched the Weet-Bix, I watched the eggs, and then I ate Weet-Bix, you see. So what's happening now? Too much fiber. Too much fiber. So too much fiber. So do you think it's a good thing? All depends on how your body reacts. Yeah, my body reacts. Okay. Okay. Thank you so much. God bless. Phela nami ke angena umuntu omgange emantombazaneni kakhulu yabona ngizokhuluma iqiniso angimuhle kakhulu angimuhle simamene engiqamba amanga enkosi miss uyaba benzani ke ukumiss ndiyabaxelela uba ubuthe ngomso siyangena ongafuna uvuka alale naku miss batsho ndikhuphe edrupini miss bandikhuphe edrupini miss ngenxa yobaxelela uba ngomso sisikolo kuthiwa kuyangena bandikhuphe edrupini miss abantwana aba yo Alright, bakopo impilo. Lapho ngophumula ingona phakathi kusemazulu likude maye bete rap mfowethu kuyamikasi awugqibi noyisela bababona usela idrink kwican bakulandela sozuyisele kamnandi jiwa. Hayi guys, ngomso kunxitywa inantsika. Wena mantalisi unxitywa ihlangu qha. Iyo. Yesa lo mntana unxitywa ihlangu qha guys. Itsoka mnandi mfondini into kaEnzel. Itsoka mnandi mfondini abulela uTalitse mfondini kodwa ke mandikukhumbuza apha emva kwakho mfondini ikhona into dinywe. Ngenokukhumbuza mfondini ngela gwitso limnandi lethi izigalo zomnana zihoye ingane komoya mfondini ngiyaxaka naye mfondini ube nomqoshaliso mfondini. Uamaza ngoku lo kwaye kubetha baphi. Dalitse. Ayayazi impilo yama-out mos masisacana ntana samaketha sigqoka ama-all star ndoda yabese siyajola-ke sithole nje noma yini cherinyana ogqoka ama-pumps after 2 months nyana sowuholile sowujwayele iplazi nawe sowungena kuma-Jordan laphayana ye wena seziyakhipha yabona lo mntana kasameshi nawe sowufuna abangcono nabaya sophetha bamagusha asho yazi impilo injani nini nuphusha nabamagusha bakugile mfana ungene kubo Maslay Queen bakutshela intwana ngathi awusaqualify kuba nami uthi foko ngibuyele emuva impilo igahaze mfana sowuhlomba nabogogo sowuhamba isonto uyayazi impilo injani mos ucala uphaphi bese ubuye ujole lentanga yakho egcineni besophela kubogogo sonke mfana esontweni yakho utshelwa yonke into.
I'm breaking up with you. You're arrogant, you have narcissistic tendencies, and for some reason you seem to think you're the pivot around which the world revolves. Emotional maturity, emotional intelligence, none whatsoever. I deserve so much better. Na baby, and if you only like I'm not going to lie to you. What's an emotionally? Emotionally. Tata ko emotional. Si poka, si chantisi. Yikyan, mnongas ngkheli kaka. Elutho theno nasty. Narcissistic. Bano lo kwala. Stay home. Hayi bakade driver udriver njani chomi? Lento ba mawudundi wise kangaka udriver njani? Ba makuthini ndibetheke. Yo. Ibhlungu lento nenze yona. Ndithi ndikurate 0. Yo. Ngixolele. Hayi inoba ilanto ndinxilile. Mandingakublame uyi-one. Inoba nam ndine fault. Yo ba mawundiwise. How much is the most money you've ever had in your life? 200. 200 rand? Yes. That's the most money you've ever had? Yeah, unless the money ends in 200. Like I can't say 500 upwards. Oh. You get me? No. Or I'm wrong? I don't get you, bro. Pardon, please repeat the question. How much is the most money you've ever had in your life? Malini? 200. Oh. Okay, what did you do with that money? Oh, buy cold drink, buy grocery, and buy shrimping. What is shrimping? It's patata, like my wheat. No. Sweetie pie. Sweetie pie. Ilanga liyatshona. Ubuza kutheni leli kude ebhedi kanti ibhedi yantoni inkulu nje azongalali ngesusu ngoku adwele ngomqolo ngoku nekuhlenza usondela uthena noba kushushu ilanga liyatshisa bebatshisa amalanga indlela betshisa ngayo amalanga sondela sulala sondela ngoku ushushu fuck off sondela ntoni kushushu Ngoba nababhuti into enye nabo banothando lokuvungazazivela umuntu ubheke egaraji ufuna uhamba nawe uyothenga umbane Chini uye evenkileni hayi sungishiya nami ndiyahamba yo Chini ngandiyibona into enje kweli lizwe hayi mani phaa kudala ayingekho kuthi le nto thini intombi ehambela phaa kude onayo phaa kude nawe uhambele phaa kude uba nadibana semlanjeni ndithetha nje into engenamsebenzi niphinde niphume nawe udibana ninike phofu uyayombanini yo emveni kwenyanga noba zintandathu you 1 emveni kwe6 months you uyaphinda uthi 1 xa iChristmas isiconcert udibane naye phaa engcini yo umnqundu wedouble bed wazisa izinto abantu abaqungelane bakhohlakelane kanjeta lenye nayingekho loo nto beyiwanye yizo abinamdlawana kawuzelela anye abenerhathalana into yozala abantwana iqhubekeke kuThixo uba uThixo ngoku makakunika amantombazana ngoba awam amantombazana amabini andinankwebo uyawuthi yandohloko phofu ke ndisezawuzala uThixo ethanda ngoba le nkonzo iyazala lena into enawusathana makholwa ongene ebashakazini bethu uba mamatofe uba ngaba umfazi wami uyatofa ungusathana ngoba apha kule nkonzo kuthiwa akucwangciswa akucwangciswa ufake ipetrojini noba yinari ubulala abantwana ngelo xesha ungumshumayeli mhlawumbi ubulala
Inkosi kaMabuyane kwangomso. Umfazi wakho uyatofa. Uyatofa ngakho ingxaki into esikuyo ba untantisi. Noma ngiyajumayela njengoba ngikuboma noma ngoba ngokwale nkonzo ndafika kusuka kule nkonzo umfazi walenkonzo uyazala. Umfazi walenkonzo uyazala athi xa engaka. Ngexesha sanqumisa sanukubisi. Yo, halo tata ivangeli ushumela nini? Bathetha nge-family planning. Yo, hayibo. I hope you enjoyed today's video, Bafetu. For more similar content, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one.